Esente miliyoni igana nkaaga za Parish Development Model zaribirwe zikaba zine kuhebwa mu rukagwa rubiri na beyo omugombora ya Kyankwanzi bitu nikigambo ngo abakozi ba gavumenti bakakozesa obukoryo bazirya. Batuka kusaidia Parish Chief. Batuka kusaidia Parish Chief. Nakwata PDMC ya Parish Chief. Kodi za Parish Chief. Nabangaza kodisi. Omu rukiiko rushitamiraho kanisa ya St Mark Church of Uganda omu rukagwa rubiri Karisa ashanjire ngo hariho n'omushaho w'amatungo wa gavumenti owakozesa omukazi w'akatunga sente ezi ekintu ekitahikire kandi ogazi mutanakiise yazigaruza. So kindly prepare that 1 million immediately before we leave and bring people's money. Bring people's money. Ndoza ebirala mbiraba bivayo mpora. Merike Kiganga nashoborera ngu CDO akabashashuza sente zo kubika kandi okeguza konka zona kazitwara ezindi bakora obukoryo bazihereza n'abafiire kare. Bintu bindebere Kyankwanzi tinkabirebaga handi nomanya abantu kubari baheza kukwibeza wabiri bariyo nibagabe sente no bareba oti n'abantu barumwa omukonka yo ninyangagamba batotya akashukanje barihariyo nibahereze sente bakuboiha detendanga muntu ogitwarayo ebyo bagiha mukopi 3 batungiraho ezindi kandi obwo bakora bahanzwe hamwe wagwenjwe tunerebana n'omwanje mu system wano ku rupapula bwali tino yafuna sente nayenga wetwagabira sente zino yali amala kukwata oyo ye incidence emu yetuyinayo omufu. Pastor Frank Tashovya orumemba w'akakiiko karikureebuza sente nagira ngu ebizibu byona bikatandika obubahindura kuza aha nkora ya Wendi. Egiyo Wendi yekabe ekizibu Wendi ekabe afazare n'obutwabe turi mu Equity yo just uko joye signing no kwabe giro murabe nyuma wabe nakwihaho sente konko ko yesayiningira wenkoze ihirayo zireba ngo wazetomesha konke giwendege endanga muntu emwe kutwara miliyoni 10 inera 10. Abantu ababulankanya sente bakwatibwe baze sente z'abantu. Sente zibaziza we baziza ate abayino zifuna bazifune kubanga abantu je bali mu parish abali no kufuna sente. Jovrin Chomkama Karisa nagira ngo babasize kutanasya miliyoni 5.8 bitu nagira ngo nibaza kwemereza sente za PDM baba batazigarurize. Gwe tutarongosa kino tetujja kuddamu kuwa Kyankwanzi sente okutuusa nga kino kikoze eki kirongose kubanga nze sijja kukkiriza kubeera nga ndaba abantu bakola ki bakaaba omukazi nakugamba babba sente mu linnya lye miliyoni meka 5. Karisa nashaba abakozi ba gavumenti okwetantara okushoma nkora sente ezine kuhera boro. Omwaka gw'2022 omu kwezi kwa kabiri President Yoweri Kaguta Museveni akatongozaho enteekateeka ya Parish Development Model n'ekigendererwa kyo kwiha abantu omugoro okurabira omu kubahereza sente omu miruka yabo. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.